السلام عليكم الاخوة الجزائريين، أزول فلاون. Bon، حبيت نزيد هاد la vidéo deuxième partie للسي خونا كريمو DZ 16. Bon، حبيت نزيد لك juste quelque chose encore en plus باش نفهم un peu plus ce que j'ai voulu dire aussi. نولي لهذا الكلام هذا اللي راك تقول انت باللي comme quoi les Arabes، les pays arabes se sont tournés vers la Chine باش هكذاك يافيبليو l'économie تاع les États-Unis، باش يديروا شغل un contrepoids تاع l'Occident، c'est-à-dire يروحوا يشرو الحوايج، les produits عند la Chine باش يرونفورسيو la Chine ويافيبليو l'économie تاع l'Occident. هذه قلتها لك déjà في la première partie بلي c'est complètement faux. علاش؟ Parce que اولا في les pays arabes، هذا les dirigeants، les gouverneurs هذو تاع les pays arabes كاع c'est des dictateurs. ما كاش un pays، ما كاش un gouverneur اللي يخدم للشعب تاعو، يخدم لروحو d'abord، يخدم d'abord لروحو ومن بعد يخدم للشعب تاعو. Alors انت si tu penses راهم يديروا شغل solidarité باش هكذاك c'est على cause، على à cause de l'affaire تاع la Palestine مع الاسرائيل اللي راهم يشرو عند la Chine، هنا راك غلط بزاف بزاف بزاف. علاش؟ خاطر لو كان هذا les pays هذو vraiment يحبوا يافبليو l'économie تاع l'Occident، تاع les États-Unis، لاس كيما فهمت لك في la première partie، كانوا يروحوا يشرو les armes. Les armes هذو اللي راهم يشروهم كاع عند les États-Unis. La plupart تاع les pays arabes يشرو les armes عند les États-Unis، ولا يشريهم في les États-Unis ولا عند l'Europe، يشروهم عند الرواسا ولا عند les Chinois، هم aussi les armes، ولا du moins une bonne partie يشروهم تمايا. Mais لا لا، l'Algérie درك راه نقصت les armes ما عند la Russie، هم يشرو عند les États-Unis، parce que هذوك les armes اللي يشروهم ماشي باش يحموا الشعب تاعهم en premier، هما يتخموا باش يحموا روحهم نفسهم هما eux-mêmes. Donc يخمم d'abord روحو باش يخمم للشعب تاعو وباش يخمم la Palestine، ça vient encore beaucoup beaucoup plus loin، c'est encore beaucoup plus loin. Alors هاد l'affaire هادي تاع la Palestine، انت tu aimerais bien que ça soit comme ça، que هذا الشو هذا les peuples vont penser comme ça، mais malheureusement les peuples هادو ils sont dirigés par des dictateurs. Les dictateurs ما يخممش على la Palestine، يهدر عليها، d'accord، c'est juste pour باش يواسي الشو، c'est du blabla، mais ماشي، mais la réalité ما كان aucune solidarité. في الحقيقة ما كان aucune solidarité تاع les pays arabes زعما concernant l'affaire تاع la Palestine، parce que هما كي يشرو الحوايج عند la Chine، c'est parce que c'est pas cher، c'est tout، parce que عندهم des prix attractifs، وهذوك les produits هذوك ça les arrange يشروهم parce que الشعب تاعهم، باش هكذاك الشعب تاعهم يقدر، باش هكذاك يقدروا يوكلوهم شويه، يقدروا يسكتوهم شويه، c'est tout. Mais ماشي c'est pas une raison تاع c'est باش يديروا soi-disant solidarité باش يافيبليو l'économie تاع l'Occident. خاطر لو كان كانوا يديروا هذه تاع يافيبليو l'économie تاع l'Occident، نقول كي يروحوا يشروا les armes ما يشروهم من عند la Chine ولا من الروس وما يشروهمش عند les États-Unis. Mais ça c'est pas le cas، c'est complètement هذه اللي راك تقولها لي نتايا، يقدروا يشرو عند la Chine، هذه c'est complètement faux. Et c'est pas que la Chine اللي راهي، ماشي غير حنا اللي رانا نشرو عندهم، يشرو عندهم كاع العباد، كاع les pays de l'Afrique، beaucoup de pays راهم يشرو عندهم، et même les Européens راهم يشرو بزاف عندهم، les États-Unis راهم يشرو بزاف عندهم. Voilà، parce que une bonne partie كيما فهمت لك c'est des produits اللي ما يتنخدموش درك في l'Europe، parce que c'est devenu plus pas rentable عندهم، ودوك راهم يتنخدموا وين اخر، و la Chine elle a pris un grand marché. Voilà. ثانيا نعاود لك une chose باش نكونفيرمي لك هاد l'affaire هذه تاع l'Union pour la Méditerranée. Alors كي تشوف par exemple هذا ال conflit هذا تاع la Libye، en premier rang c'est la France مع l'Angleterre، l'Italie ou même l'Allemagne، même si elle n'a pas accepté, elle est en train de soutenir le projet هذا، l'OTAN et cetera. في الاول كانوا les États-Unis هما الاولين، بصح ils se sont retirés. هما les États-Unis يحبوا dans chaque conflit، في كل conflit في العالم لازم يكونوا، et le mieux يكونوا هما الاولين، mais بصح après جبدوا روحهم. Et d'ailleurs même les États-Unis au cours تاع ال conflit هذا نقل روحهم باش يجبدوا روحهم complètement، c'est-à-dire que le financement تاع هذا la guerre تاع l'OTAN في la Libye، في les États-Unis يحبوا d'abord يحبسوا. يحبسوا. C'était les Européens اللي قالوا لهم لازم تكملوا معنا، تعاونونا et cetera. وعلاش؟ Parce que كي تشوف يعني القضيه économiquement تفهم وعلاه. Parce que les États-Unis, le conflit هذا ال projet هذا، parce que ال conflit هذا اللي راني نقول qu'il a à voir مع le projet pour l'Union de la Méditerranée. هذا الا تشوفوا باش تفهم المعنى تاعو. هي هذا ال projet هذا c'est pour la stabilité تاع l'Afrique du Nord مع ال Moyen-Orient في حمايه اوروبا. وهذا ال projet هذا ما يعنيش les États-Unis، ما يهمهمش. هماش اللي يهمهم pour leur protection تما هما c'est المكسيك. هما ils préfèrent يديروا يعاونوا المكسيك et d'ailleurs c'est ce qu'ils sont en train aussi de faire. حتى هما راهم يعاونوا المكسيك باش يبروتيجيو روحهم، باش تكون شويه يعني économie تما في المكسيك، باش aussi المكسيك هذاك يبلوكي لهم هذوك les Sud-Américains اللي يحبوا كاع يطلعوا les États-Unis. و l'Europe راهي تدير la même chose. Donc les États-Unis هنايا في هذه القضيه تاع la stabilité تاع l'Afrique du Nord يديروا une industrie هنايا يبروفيتيو منها الى وين كانوا des marchés vraiment une industrie اللي qui va être installée ولا créée في l'Afrique du Nord، باش هكذاك ال marché تاع pour affaiblir ال marché تاع la Chine. Dans ce cas يستفدوا les États-Unis aussi. Mais بصح une stabilité في l'Afrique du Nord ولا في ال Moyen-Orient pour باش لحمايه اوروبا، باش ما يجوش les immigrés اللي عندهم، هذا ما يعنيش les États-Unis. Donc c'est pour ça que les États-Unis ما كانتش au premier rang، جبدوا روحهم شويه، parce que لو كانت غير قضيه تاع البترول في الاخر في la Libye، كانوا حتى les États-Unis يكونوا exactement كيف كيف مع les Européens. بصح هنايا القضيه en premier ça concerne le projet pour l'Union pour la Méditerranée, c'est-à-dire la stabilité تاع l'Afrique du Nord مع ال Moyen-Orient لحماية أوروبا، pour la protection تاع l'Europe، باش يحميو روحهم، c'est-à-dire كي تكون une industrie هنايا. وهذه النقطة هذه ما تعنيش les États-Unis et c'est pour ça que les États-Unis نقل même راحوا باش يحبسوا la guerre. Les Européens اللي قالوا لهم كملوا، عاودوا كملوا، عاونونا. بعد ils ont continué، نقل راحوا جبدوا روحهم شويه parce que ils ont des intérêts هنايا في l'affaire هذه. بصح en premier اللي ساعوا les intérêts, surtout concernant le projet pour l'Union de la Méditerranée, c'est les Européens. C'est فرنسا, c'est l'Italie, l'Angleterre, d'ailleurs même l'Allemagne, elle soutient le projet, même ceux qui ما فوتاوش عند l'ONU pour l'intervention تاع l'OTAN, mais راهم يسوتونيو ال projet هذاك parce que يعني اوروبا، هذا ال projet هذا يعني اوروبا. Voilà. وديرها في بالك ثاني باللي دركا لو كان تنوض تكون une يسوبفونسيوني une ولا يسوتوني une industrie في l'Afrique du Nord, après يبروفيتيو, ils vont casser les marchés la Chine وهما يبروفيتيو، c'est-à-dire هذوك les produits اللي au lieu يجيبوهم من la Chine يقدروا يجيبوهم من l'Afrique du Nord. الى يتنخدموا في l'Afrique du Nord, ils sont plus gagnants. هذاك ال produit ما كي يجيبوهم l'Algérie يجيهم قريب، donc même les frais تاع الاخر، les frais تاع l'envoi يجوا moins chers, donc هذاك ال produit يلحقهم moins cher. Donc voilà. Au même temps هاد les pays هادو كي يديروا une industrie، هذاك ال produit هما يكونسوميوه تمايا، يبيعوه، c'est-à-dire يكون un produit par exemple qui se produit en Algérie ولا يكون un produit qui se produit en Libye, il va يشروه les Algériens، يشروه les Tunisiens، يشروه les Égyptiens. Donc après ما يشروهش، après كاع هادو ما يشروش هذاك ال produit من la Chine، يشروه تما sur place. و les Européens ثاني يشروه هذاك ال produit عندهم، parce que هذاك ال produit se produit plus اللي ما راهوش يتنخدم في اوروبا، les Européens يشروها après directement من la Libye. Et en plus aussi, même les Africains, c'est-à-dire les Africains aussi, donc كاع راهم يشرو عند la Chine, pratiquement كاع les Africains راهم يشرو عند la Chine. Après donc même هذوك les Africains اللي راهم تحتنا، que ce soit المالي، النيجر ولا je sais pas، الى كي نكون عندنا une industrie, après يجوا تحتهم يشرو عندنا. Donc le fait de créer une industrie ولا un soutien هكذا تاع une industrie في l'Afrique du Nord par هذا ال projet تاع l'Union pour la Méditerranée, tu peux vraiment casser beaucoup les marchés هذو, tu vas casser vraiment les marchés la Chine. Voilà. وعلى هذا درك la Chine مع الروس راهم يقولوا لهم دركا مع la Syrie الى تحبوا تديروا هذيك ال vote, تعاودوا ال vote هذاك عند l'ONU pour باش ياتاكيو la Syrie, قال لهم دوك حنا نديروا ال veto, on va faire le veto. راهم يقول لك on va faire le veto, ça veut dire معناتها خلي بشار الاسد يقتل, خليه يقتل, حنا ما رحناش حنايا, c'est nos intérêts qui nous intéressent, nous voulons pas, ما نحبوش que la Syrie se libère, se démocratise, ومن بعد après vous voulez construire des industries تمايا pour nous casser les marchés. Donc راهم يحبوا يديروا ال veto في la Syrie في نفعهم هما, وخلي بشار اسد يذبح ويقتل ويحرق العباد تاعو, ما راح لهمش, c'est pas dans le sens, ماشي في les intérêts تاع العباد هذوك, c'est dans leurs intérêts. دوك راهم يقولوا لك في la Syrie ما نتقبلوش l'intervention تاع l'OTAN ولا تاع اي aucune force étrangère تدخل تمايا, كي la Chine كي la Russie, parce que دركا خافوا les Européens يكسروا لهم les marchés كي يعاونوا هاد les pays هادو. نتايا tu aimerais bien, بالك c'est ce que je pense, tu aimerais bien que هاد l'intervention هذه ولا l'intérêt تاع l'Europe, que ce soit حاشا que seulement dans les intérêts تاعهم, que ce soit غير النفع تاعهم برك اللي راهم يحوسوا عليه. T'aimerais bien que ce soit comme ça, mais malheureusement c'est pas comme ça. في la situation هذه les Européens حبوا لنا النفع تاعنا في نفعهم. كاينين الوضعيات اخرين, il y a d'autres situations في la politique ولا في l'économie وين les Européens ولا l'Occident d'une façon générale يجي لعندك يحب غير المنفعه تاعو وانتيا il te prend pas en considération, ما عندك حتى نفع في l'affaire. كاينين des situations comme ça, ça existe. بصح حنا في هذه الوضعيه هذه اللي رانا فيها مع le projet pour l'Union de la Méditerranée, essaie de t'informer sur le sujet هذا, تفهم باللي حبوا منفعتهم بالمنفعه تاعنا, وين حنا on a rien à perdre, on aura que منفعه كي نحو هاد les dictateurs باش تكون une économie, باش تكون une stabilité, pour casser les marchés تاع la Chine, باش حنايا on va avoir donc une stabilité économique, من بعد après ما نروحوش لعندهم, ما نكسر لهمش راسهم. Donc حنا on sera gagnant dans tous les côtés, هما ils seront encore plus gagnants. Voilà, والسلام عليكم.